Neli ahin pen ke Diphu LA pudet kalilo, gute Karbi Anglong along arat atum aphan lapen ke so-arlo, mainly so-arlo atum nangkethurpak lapen ke hem isi ta nangkethurpak, la rong isi ta nangkethurdunpak atum aphan kaduk, nangkachirapdun atum aphan kadokave aphan ta choro parlo, lake ilitum Diphu along pudet kali, Karbi Anglong along ke so-arlo aphan ke isi history lo, ili MLA nangke, MLA kethur along pen kehai along lake anung kaprek kali, ilitum BJP asorkar Doctor Tuliram Ronghang sir lapen ke Doctor Himanta Biswa Sarma sir alanglitum si ticket nangkipi pen ajoksi pini chepahai ta chepahai pen longlo, alanglitum ahirjume pen MLA ta Diphu along ke so-arlo kechengsi pen man long pen isi phurkimo ilitum thekpon longlo. Thank you. So-arlo aphan ke kopima kachingthurpo ke, kachingthurpon ason nang kedo keklempon nang an ke neli ahin pen pura jakong chipi pensi bor-iponpo lapen ke ilitum so-arlo atum ladak itum BJP pen ke nelitum mohila atum an ke 33% pa-implement metik ke nelitum aro le khamkhe opposition atum nangkhamkhe dun pusita nelitum ke plengple tik chunche tik ke nelitum so-arlo atum ke chesongponbompo. Komat ka-support lapen komat nang kachoro kipi first kecheng nang? Neli ke kadokave aphan ta choro ingtunglo, Arnam pen, Arnam lo lapen ke ilitum hem isi lo, hem asor lo, Doctor Tuliram Ronghang sir lo, Chief Minister lo, Mohila Morcha lo, kadokave Nari Shakti lo.